Tanduk. Nah, itu ya mangsa, Bos. Nah, cak sikat. Ah, sikat. Woi, ayo bisa. Halo teman-teman semuanya, berjumpa lagi di channelku Bonek Bali. Nah guys, di video kali ini aku bakalan nonton videoku yang lama lagi guys. Reaction lagi nih guys. Dan ini reaction videoku yang lama yang judulnya Palak, preman Palak guys. Wih, ini seru banget nih guys. Aku sama Mertayasa dan sama Ripa. Terus adegannya lucu banget. Ini bahasa Bali guys. Terus sama si Denny juga ikut dia guys. Pokoknya buat teman-teman yang nonton jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya biar aku tambah semangat buat videonya guys. Ini juga untuk menghibur kalian yang di rumah nih guys, yang lagi nonton, yang lagi kesepian. Mending nonton video aku yang lama lagi guys, biar nggak tegang. Oke, kita lanjut ke videonya. Kita langsung aja nonton. Let's go. Oke, di awal video biasa itu guys, intronya Bonek Bali. Nah, ini aku nih guys. Tawang ci asan ci ya. Eh, sing ada cang ci payu sing makan. Kadén ci aluh dadi preman. Kadén ci aluh dadi preman. Aku preman guys. Éwah dadi preman, sing ada cang sing payu sing makan. Rugi munyin cang. Istilahnya bos. Eh, olah, kesel cang uli tuni. Uli tuni, cai sing bisa-bisa. Bilang ada nak liwat jak. Eh, sing bisa nagih pipis cai. Pokoknya sing ada cang sing ja taén beruntung ci. Kadén ci aluh. Anak buahku malah tidur. 2 jam ngomong sing dingeh. Gak didengar guys. Ada yang ngedongeng, nengah. Nah, dikirain ngedongeng. Eh, bangun, bangun, bangun. Bangun. Cai, bos ngomel ci pules uli tuni. Mana kanténé? Bé, bos né jak nganggu kan. Cai, pules uli tuni. Cang ngomel uli tuni né. Cai, minyak mana ada lemo. Inget malak nyan. Lagin pipis. Mih, bos né. Tapi terus terang sing bisa malak. Nggak bisa malak. Ora, malak sing bisa. Nah, minyak mana liwat. Cang malak. Ci nyegat. Contohnya carane malak. Eh, jadi jaga di jalan, jaga ada liwat kan. Ingat nyan, ya ada jelema, ci malak. Ah, tenang, Bos. Jaga di jalan. Terus terang nih, Bos. Actionnya guys, guys. Ini. Bani, tuh tinggalin lo komo. Jaga ada liwat nyan. Malak langsung. Udah takut, ada bos. Terus terang, bani ci nyan. Mana bani? Lagi ngeyakinin. Nah, kan. Bos, amun iya ngaba HP jemak siapa nih? Jak jemak kan HP-né? Yén luung HP-né ajak adep. Oh. Pisné dadi anggon beli rokok, beli jaja. Oh. Beli rokok, beli jajan. Oh, cocok sana, Bos. Lewat, Bos. Nah, tiangé cek seger ada lewat nyan. Ingat angin nih. Yén ada lewat, cekat. Nah. Eh, ini, ini, ini. Eh, maya bawa pisau, maya bawa pisau. Ini Ripa ini, guys. Periksa kantongnya. Eh, tali ada, ada, Ben. Nah. Udah mana? Tadi, Bos. Ah, lumayan. 10.000, guys. Lumayan ada tali nih. Agak ada lah lewat kepala nah. Nah, oh, gitu caranya. Itu caranya malah. Nah, lumayan nih. Ini kan ada setali nih. Ya. Ci beli jajan nah. Kok jajan nih jalan deh nyan. Hah? Ngomong jajan apa nih, Bos? Itu cara ibi, Ben. Jajan satu. Jajan satu. Sing, sing jajan satu sing nih. Pokoknya jajan nih jalan, jajan godoh, gorengan, pokoknya tahu. Nah, ini jajan pokoknya beli. Tapi kan karena keadaan bedik man pis soalnya malah. Nah. Mana beli nih, nah? Beli, Mas. Soalnya di Buleleng beli. Di Buleleng. Mana beli, Bang? Ngalen. Coba keluarnya. Jangan. Wah, 2 jam kemudian. Lama nih. Ngomong mau keluar. Di mana tuh beli jaja, ah? Di jam beli jaja tuh. Uang ajak nyelekak kan di warung tuh. Warung-warungnya janda, Prijani, makelo beli jaja. Warungnya janda. Ajan. Lah anak buah besik, aing, kelon beli jaja. Ribet leku kan di. Digigit nyamuk aku. Adi sing maan? Nggak dapat. Ba 2 jam cang ngantosin cai nah. Godoh emang cang sing maan. Men godoh sing maan, cén pisé? Nah, itu mah masalahnya, Bos. Malah nutur jak janda tuh. Yang aku bedak bakat dah minuman. Dadi itu telah pisé, Bos. Mi nas bedak kan iya di bang pis lan makéweh pala. Aduh. Sorry, sorry ini, aduh, jadi makenteng lah ya dulu nih. Ini aja. Makenteng. Kira gini, Bos. Lengah nih. Aduh. Nah, tadi gini kalau anak buah lengah nah. Bodoh anak buah ini, guys. Ya mana dulu mau? Ingatang nyan. Jak sikat nah. Sikat, Bos. Sikat. Sikat, pokoknya amen bos ngorin sikat, jak sikat. Nah, Bos. Sikat. Ingatang nyan. Masih ngerugikan kan sih aja. Merugikan. Nah, Bos. Mana nah? Sikat. Sikat, Bos. Sikat. Nah, Bos. Nah, iya, mangsa, Bos. Nah, jak sikat. Ah, sikat. Sikat. Ayo, bisa. Enggak dong, Bos, sikat. Bos. Bos, kan nyikat nyan. Bos, kadi kedas. Ih, adi kadi kedas, kedas kéngkén gitu. Nyikat kéné, Bos. Ada nas bedak adi nyikat kéto adi. Bos, disikat kali. Kéné ya. Tuh, nas bedak adi belum gacing lah anak buah. Aduh, disikat kéto adi, aduh. Aduh. Menghibur ini, lucu nih, guys. Mantap, mantap. Aku lihat ekspresinya si Merta bodohnya itu, guys. Jadinya aku itu kesel gitu ceritanya. Soalnya aku bilangnya sikat itu berarti bukan sikat kayak gitu, gitu dibersihin gitu. Maksudnya aku itu sikat kita ambil uangnya gitu, biar habis gitu di kantongnya. Tapi dia si Merta malah disikat kakinya, dibersihin. Aduh. Tapi itu idenya aku itu, guys. Dulu kalau buat komedi itu pasti konyol-konyol gitu, akhirnya agak sedikit ya nggak masuk akal jadi videonya gitu. Istilahnya kita blak-blakan langsung buat gitu, lucu gitu. Biar gimana gitu kita buatnya, sejenis plesetan gitulah. Aduh, tapi menghibur, guys, biar nggak tegang. Oke, kita ketawa-ketawa aja nonton. Oke, buat teman-teman yang nonton video aku dari awal sampai akhir, terima kasih banget. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Tunggu video dan dari aku nanti, pokoknya ada video lucu nanti, pokoknya aku bakalan reaction semua video-video aku yang lama, guys. Oke? Oke, see you next video pokoknya. Dah.